Boma la Lilongwe, ndipotu kuno ku Mbang'ombe ndi kumalo kumenenso kwasonkhana unyinji wa anthu, ngakhale ali madzulo, kunja kukuda, koma anthu adikirira ndithu kuyambira pakanthawi mmawa omwe, kudikira mtsogoleri wa dziko lino kuti afike pa malo pano. Ndipo nthawi ino ndi pamene mtsogoleri wa dziko linoyu akufika kuno. Ndipotu dera lino ndi dera la Lilongwe Livula, ndipo mdipiti wa galimoto pamene pali galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano ukufika pano pa Mbang'ombe. Ndipotu anthu onse ndi chisangalalo chokhachokha kulandira mtsogoleri wa dziko lino pamene wafika pano pa Mbang'ombe. Ndipotu anthu onse maso kunsewu kumene mdipiti wa galimoto pamene pali galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino ukufika. Ndiyetu nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akuyankhula kwa anthu, khwimbi la wanthu limene lasonkhana pano pa Mbang'ombe. Ndipotu galimoto magetsi ni ngwephi ngwephi ngwephi, malinga ndi kuti mdima tsopano ukufika pano, koma anthu onse chidwi ndithu kudikirira kuti amve mawu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino. Nkhani yake kuti kodi chisankho chimene chikubwera pa 16 September chaka chino cha 2025 adzachite motani? Adzasankhe mtsogoleri wa dziko lino, komanso adzasankhe phungu wa ku Nyumba ya Malamulo, ngakhalenso makhansala. Ndiyetu nkhani yake ndiyoti onse amene adalembetsa, nkhani yake ndiyovotera mtsogoleri wa dziko lino kuti apitirize ntchito imene anayiyamba, ntchito ya chitukuko imene ikupitirira, komanso kuti adzasankhe phungu wa ku Nyumba ya Malamulo wa dera lino woyimira chipani cha Malawi Congress kuti adzathandizane ndi a president pa ntchito ya chitukuko, komanso makhansala a chipani cha Malawi Congress, kuti anthu kuno aone kusintha kutsogoloku pa nkhani ya chitukuko. Ndiye posachedwapa mtsogoleri wa dziko lino akhale akuyankhula ku khwimbi la wanthu limene lasonkhana pano, kuwafotokozera zoti achite pa chisankho chimenechi, asankhe mwa nzeru kuti chitukuko chipitirire, komanso afotokoze mfundo zimene zili mu manifesto ya chipani cha Malawi Congress, kuti kuchokera pano kupita chitsogolo ntchito zikhale zikuyenda motani kufika mpaka chaka cha 2030 pa nkhani ya chitukuko. Ndiye kuno chisangalalo chokhachokha ndithu, anthu wena kukweza manja mmwamba mtsogoleri wa dziko lino. Agogo, mukhululuke, khululukani ndithu, kwada, koma ndimati ndikupatseni moni. Nudziwa mwakhala pano tsiku lonse kuyembekezera kuti tikhoza kuonana maso ndi maso. Pano ni mdima, sitiwonana nuonana komwe, koma zikomo agogo. Ndipo amene akhoza kufotokozerani zonse na Senior Chief Masumba Nkhundawo, chifukwa tayenda nawo ndipo wakhala ulendo wakuti sitikadachitira mwina mpakana tifike mochedwa. Okondedwa, ndayima pano kukupemphani kuti mkalembetse. Ndamva kuti mdalembetsa, si momwemo? Nanga pali pulaniso yokavotera wina? Ngati pa 16 September mukavotera nda Chifukwa tikufuna kuti mmene magetsi abwera kunomu tikonzenso njirayi. Njira ino yakalekaletu, Ambang'ombeyo amakhala ngati wolekeleredwa, koma mpofunika kuti zimenezi tipitirize patsogolopa kukonza limodzi mmene tikukonzera mtawuni mutsano, tiyambe kubwera m'midzimu kuti zonse zikhale m'malo mwake, simomwemo nanga? Ndiye poti nthawi yatha kale, anandipempha kuti nditero akuluakulu achipani. Ine ndine kapolo wanu, ine ndine mtumiki wanu, koma pepani, dzuwa lalowa. Mukhululuke, mukhululuke makolo. Zikomo kwambiri, zikomo. Mtsogoleri wa dziko lino kuyankhula ku khwimbi la wanthu lomwe lasonkhana pano pa Mbang'ombe Trading Center, ndipo kuno ndi deranso la TA Mbang'ombe mboma lino la Lilongwe. Ndiye posachedwa pa mtsogoleri wa dziko lino akhale akunyamuka kuno kupita ku nyumba ya boma ku Kamuzu Palace. Ndipo tu ndikuona akuluakulu osiyanasiyananso amene anafika pano nawonso ayi akupita kuti akakwere galimoto, pamenenso anthu kuno ayamba kuchoka kubwerera mmakomo. Ndikuona ndipiti wa galimoto pamene pali galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano zayamba kuyenda kuchoka pano pa Mbang'ombe Trading Center. Ndiye pamene panso ndi pa mtsiriziro pa kuulutsa kwathu kuchokera kuno, ndipo ndithokoze anzanga onse omwe tagwira ntchito limodzi tsiku lonse la lero. Ndipo tu munali ndine Raymond Katayika, ndipo nthawi ino ndikupatsireni ku nyumba zathu zowulutsira mawu ku MBC Radio 1 komanso ku MBC TV ku Blantyre, ndipo kumeneko kuli mzanga Emmanuel Tuwala amenenso ali ndi zina zoti atipatsire. Emmanuel.